Togotigara ase county ya Kisii abarundi abechigari kubwatirana amo n'aba conductor ase pare nene ya Kisii Sotik nigebeso kiribene na guchaka kurwania ebinyinyi bya COVID-19 nabo ase bachakire emerobero ayo kwene kinga kubwati bare amachika yabekira mune wizara yobo cheri munenchera ya moyo gutanga nabo igo okurwania ebinyinyi bya COVID-19 chinga kibara sobo sombi bwabo natokumanywa noyo Minto Daniel Ontiri. Abantereba nechi conductor abo bagokorobo onchurire ase para ya kurwa Kisii guchekeroka na Sotik nigo litukulia rero besokire elio korokia buna bagendere tukubwatia machika bekirine serikali yogotanga kugendera kuranda kwinyinyi bya corona ase chigali cyabo ime temete kubwatia machika COVID-19 kulingana na serikali bunebegete ogochika kulinga distance ya kaba 1.5 mask wekagero montabe kegarime we sanitize ntobwate bintu byo sanitize iga ntobwate thermogun so ngo check tore temperature ngo keep tore social distance igongo tema tore ko bwatia richikoria mangana COVID-19 kulingana bune serikali yebegeta machiko amaritango ruja as muti madara erudi ya karoka endo jenga ma chiko ntobwate ti sanitize ntobwate ena ma ntobwate ti ndo jenga mbya tore gukwana negeteseni kyagetembe abakoreri abo basombi nigo baenekire buna nigo bagendreta kwenekia buna mbo bwatiche sanitizer chigali cyabo ime chimachine cyo gupima liberera gosteci tamugana nabago na kwenekia buna abiria bonsi mbabegete chimaski cyabo buya machika ya corona tunyabwateti esenge njona abageni nane boka toko bogoria sanitizer ndo bwate segali ime na ne tamugani ndo bwate senge jama chika ya corona bono tubwateti amasaliti kwene kinde korana abantu basoira se garime na amachika ya bekire ase ne serikali se social distance kuna sigale chiko tara tambe kwene kinde korana abantu basoire mebalie na mbeli takere ya social distance ginko libotelia egeteseni kyagetembe kurwa igase egeteseni gichigali gya Kisii elitarane ngoro kwa Daniel Ontiri.